Pamiarsa, Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Bali, Nyonya Putri Swastini Koster, nyarengang samian angga mangda maprakanti ngelingang krama indik mabuatnyane imunitas kekebalan tubuh malarapan vaksinasi. Pemerintah Provinsi Bali rajeg ngicen ayahan vaksinasi majeng krama sajebag Bali sajeroning megat panglalah COVID-19 ring tengahing krama. Sadurungnyane ayahan vaksinasi wantah katujuang majeng krama umum, pamekasipun krama werda miwah anak alit saha remaja. Raris rauh mangkin kalanturang antuk program vaksinasi majeng para penyandang disabilitas. Punika wantah matetujon antuk ngamargiang program gerakan vaksinasi COVID-19 sajeroning utsaha megat panglalah virus corona. Selanturnyane, Ketua TP PKK Provinsi Bali taler ngelingang samian kader PKK ngawit ring pante kabupaten kota, kecamatan, desa kantos banjar, mangdane masikian antuk ngwangun rasa eling krama ngenenin indik mabuatnyane protokol kesehatan tur maning vaksinasi. Tim penggerak PKK antuk maundagan nglaksanayang panyobiahan majeng krama ngenenin kahanan pandemine mangkin, sane kaaptiang nangiang rasa eling krama antuk anutin pamargin protokol kesehatan sane disiplin. Krama taler mangda sagilik saguluk nyokong pamargin program percepatan vaksinasi inucap. Asapunika taler staf khusus Presiden RI Angki Yudistia maosang, yening vaksinasi kadadosang selah utama antuk nglawan COVID-19. Sayan akeh krama sane sampun polih vaksin, janten sayan digelis kawentuk kekebalan kelompok COVID-19. Kekebalan kelompok COVID-19 puniki inggih punika akehan kawentenan krama sampun ngawentuk kekebalan tubuh antuk nglawan virus corona malarapan 75% krama sampun polih vaksinasi. Surat Edaran SE Kementerian Kesehatan RI maosang, digelisnyane pamargin vaksinasi majeng penyandang disabilitas, nglintangin fasilitas kesehatan turmaning sentra vaksinasi COVID-19, kapatutang kaayahin becik sakadi warga sane lianan. Nyelehin kirangnyane angga disabilitas sane madue sarana transportasi nuju genah fasilitas kesehatan, Dinas Sosial miwah Dinas Kesehatan pacang setata maprakanti antuk ngicen ayahan vaksinasi, majalaran jemput bola ka suang-suang jero penyandang disabilitas, utawi nyiagayang palinggihan sane nganter ipun nuju genah fasilitas kesehatan sane nampek, pamekasnyane majeng ipun sane sampun sayaga kavaksin. Bisnis Bali nguningayang.